Añár nam óilde Muhammod Toiyub, te maincé ador gorí dake de Muhammod Toiyub Ruáingga, iín ar hoiyóre dake. Ze thaimor mazé añí 8 bosór accílam Bormar mazé. Élotté añí iínoré beca beci lela goittám. Honekkán zinis dekkí, yiánoré añí keéngorí banai faijjóm de yián añí cesta goittám. Toi yiánoré hondilla gorí dizain loi loi banai fariyum de, yián abar báfi felaitám. Toi Bormar mazé áñti endilla but ókkol banaitám, endilla báñga sura injil tákile íin loiyóre but haçiyóre but banai, íinoré ki goittám, motor loiyóre solaitam hálor mazé. Tarfore ek thaimor mazé añárar ji aiccé, jir mazé áñti gari aiccé, onora kereng gari hon, kereng gari aiccé, kereng gari íine meçi haçer. Meçi haçer de yá, añáttu kintu gari yián dekíre beci cúndor laiggé. Añí hoóidde yián añí keéngorí banai faijjum. Añí sinta gorát táitam ekkán hámaká añí banaiyum hoiyóre. Tarfore Bormáttu aizai hoóidde Bangladecór mazé. Bangladecót aiyóre dekídde, ódde kempór mazé meçi haçer de gari íin dehá zar. Añáttu Bormar mazé hotá yián monot foijjé, Bormar mazé banaiyum hoóidde yián. Kintu eçé aiyóre añí ekkán ekkán zinis finis, tarfore super flux, sakkai, motor, iínoré ki goijjí, dola gorí baade añí yiánoré banaiyí. Toi áñti gari banaiyí, tarfore tren gari banaiyí, jet plane banaiyí, tarfore helicopter banaiyí, fanir zaház banaiyí, robot zeén onora deikkó video ibá. Toi robot ibá banaibálla añí decision loilam de yá, prai 4 bosór foijjonto, kintu añáttu material no fai, material íin zugar gorí no fari, ibá banaibálla bóli. Yián banaite añáre inspire goijjé de, YouTube or mazé, endilla Facebook or mazé, ze thaimor mazé zaitam. E thaimor mazé video ókkol endilla bidecór mazé robot ókkol bana, taráre dekíle hás gorí íin dekíle beci cúndor lagibó. Cúndor lagile añí íin banai fari, bola kintu íin to Rohingya Cultural Memory Center, RCMC asé, yiánor mazé añáre ze thaimor mazé cóñço hále añáre áñti gari zeén kereng gari banailam. E thaimor mazé etara hoódde añáre ekkán, añárar ekkán gari banai dóna. Eén hoi ekkán gari banai dilam eçé. Eggúa añár mosjid óile, main mosjid óile añí eggúa koumor bútore, añára musolmanor bútore eggúa injiniyar bonon, añára koumor bútore. Injiniyar bonore añára kessú koum duniyadariye hásil gorí fare de endilla, tarare modot gorí fare de endilla kessú añáttu ki banaito mone hoór, zinis banaito mone hoór. Kintu añí añár future loiyóre, añár family r problem loiyóre añí zeddúr goittó mone hoór eddúr añí gorí no fari. Añí tarare message dito sai de, tuáñttu tuáñr ability yiánoré saliyóre tuáñttu saá foribó. Añí ki komzur ói boi táikki, añí kiyá no farir, eén hoi zodi tuñí zodi boi táko de óile honóttor mazé yiánor mazé success no óiba.